Dan disitu ma hami asa. Alani i do Gabe ma jala horas di hamuna parsahiton nami, dengke-dengke hita marga Siahaan. Di na marhite ma hamuna baen marga nami, di hami marga Silalahi na terjolpit di Sasamoso. Tulang ni helamuna. I ma anggo aluna, tulang anggi nami, dengke-dengke Siahaan. Gabe ma tutu jala horas. Marhite-hite ulaonta di angka sadari on, i ma na manjalo pamasiman suhut ma. Bere-bere ma na hela. Marhite-hite sisada on ma hita di ulaonta di angka on, i ma di bagasan keluarga ni bere nami on. Molo di jolo nami on, boru nami on, boru Sinaga. Ada boru di jolo, ikut kata dan mau saja orang yang pamili. Aku masih akan Tuhan, kami mah, kami beri para bina. Molo di jolo kami, kami kami. Boru kami di jolo kami, kami di jolo. Jadi, ada perlu jalo kami. Ukuran kerja hami sinamot di huruf T, sian pamorta kata simbol. Kedua, baru kami manis bapak, orang-orang kota dan tersebut. Oke, saja, nama kami ini. Yo, sinamot ini, huruf T, saya di Batam, oke, masuk. Pasahat kami. Jadi di hamuna ampara sibukna marga Siahaan. Nangkin hata parjolo, disungkun hamuna marga nami. Jadi, rumah torang kami. Alai anggo hami ampara sibolimuna marga Silalahi, ndang porlu be sungkunon nami. Boasa, alana jauh-jauh hari, dung huboto hami naeng marhasohoton bere nami on, huboto hami marga Siahaan do na naeng siganuan. I do marga Siahaan sian paranak, bukan? Jadi, horas ma di hita. Ampara siboli, sisada las ni roha di hita, ulaonta di bagasan partingkian. Nangkin nunga dipasahat hamuna jambar tu hami tulang ni helamuna. Jala di ombas on dipasahat hamuna ma muse sinamot ni borunta, sinamot na bolon i na pinasahat ni borunta sipulu. On ma sada pataridahon na sisada boru do hita be di borunta si Robert be. Di nangkin bona ni nangka haduan bontar-bontar. Sisada boru do hita marga Silalahi dohot marga Siahaan. Molo tung pe hape asing-asing marga. Asa tu ari na mangihut. Molo tumagon ulaon di borunta on, sisada parhundul do hita. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Molo hami di jolo, hamu ma di pudina. Asa uli jala denggan tarida hita na sisada boru di borunta i. Asa tongtong horas las roha ni borunta di angka ari na mangihut, di angka ulaon. Siala ni ampara siboli, adong hata na mandok, sian-sian simpang dua i ma hata tu Sidingkalang. Horas ma hamuna ampara siboli nami, horas ma simatua. Jala horas ma di hami tulang. I ma hata na boi tapasahat hami tu hamuna ampara siboli nami marga Siahaan. Suang songon i ma nang di bere nami. Nunga sengaja jala di bagasan tulus ni roha mangkaholongi marinding do boru nami si Robert. Manang na ijujui ho ma do ho, manang na ho sandiri mandalanhon. Sarupa ma i, na penting nunga dihaholongi ho boru nami. Ate. Di na mama, di na bere, rumah tangga na pinajombang on. Undanglah Tuhan di tengah-tengah rumah tangga. Asa Tuhan mangula, Tuhan manatong, menyelesaikan molo tung adong masalah di parrumahtanggaon. Alani hata ni situatua na mandok, di toru ni hailunan tubu ma parengkereng. natuatua na mandok. Hot pe daru i, tongtong do i marbulang-bulang. Sian dia manang dia pe dalan bere i, tongtong do i boru ni tulang, ate. Horas ma ho, laho manulahon, mandalani rumah tangga na pidiri bulu. Dua songon i nang di ho, ito. Molo jolo ni on adong batak boru ni Jahato. Molo di Batak ate. Alai molo di jabu nami, di jabuta, di jolo nami, boru Silalahi ho. Asa tingkos, jala tangkas boru ni Silalahi ma. Ruhut-ruhut ni pargumur ni halak Batak. Artina, ndang na holan marsiahaan pe bapak. Ndang na holan bapak, adong tanda bapak. I ma do ruhut ni bapak on. Di siala ni dos ma roha ni roha, laho panjongjonghon, mangalualuhon rumah tangga na pinanjongjonghon. Asa las roha ni bapak, las roha ni tongtong sude, las roha ni ompu, las roha ni sude, insya Allah. Artina, unang holan sahat tu partingkian on, las roha i. Seterusna ma. Artina molo seterusna, molo denggan do parrumatanggaonmuna sahat tu pudian ni ari, sahat seribu semana hamuna. Tontu ma, molo las roha ma ia, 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 ia. Jadi, sama gabe, jala horas ma nang di hamuna. Jadi, di hita saluhutna, molo Tapi Sitambatua ma inna parlinggoman ni Sipohon. Amanta Debata do Sitambatua di hita, saluhut ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu saluhutna, sahat ma hita saluhutna, sahat ma. Songon i ma ate, saluhutna hami, di hamuna para sibolis nami, leleng tutu. Mauliate ma hami, ala dipasahat hamuna dua kompas tu hami. Dibata ni hamu do, inang na sijala boru ni hita, di boruta si Robert Kennedy. Di mana hita, hita terjun, dalam hita, hita, sinang di boruta, nang di dalam boruta. Mauliate ma hami, pasahat hami, pasahat. Jadi, masih ada apa ini? Ini apa ya? Jadi, apa nama kita ini, apa? Jadi, apa ya? Yang macam apa ini? Apa, apa, apa?